kana Ruto nĩ mũndũ wa ũvũngũ. Ĩla ũnaendie kwona Uhuru, anendaa akenge andũ ma Kenya nũsyokeanĩie na Uhuru, na yu Mount Kenya nĩkũmũsyokea. Lakini ũw'o waumĩla wazi. Ĩla woona former president wa status ya Uhuru Kenyatta aiweta syĩndũ ila ũnawetie, manya ti kũseo. Na wĩmanya ti kũseo nũndũ ĩla waisye, Gen Z umĩlai mũtetee mali yenyu yĩeke kwa, wizi inaendelea. Ũsu ena intelligence mbingĩ mũno vyũ ya ũmanya kĩla kĩendee Kenya, wona ainengane ultimatum nginya akaweta mwĩĩtu wake nginya alike katika Gen Z, andũ maende. Nĩasya andũ ma Kenya metha aingĩ nĩmesĩ thĩna ũla ũya Gen Z. Education system has been messed up. Ũkesa ĩthĩa syana ila siendaa university ii assured kwĩsa kũsoma nũndũ education funding system nĩna destroy nĩ President Uhuru na Ruto. Walilya, syana nyingĩ nĩ graduates, mawĩa nĩmaaie, na President Ruto nũnatindaa mapromisĩte kũkwata kyaũ mawĩa, kwoou nĩ frustrated. Walilya, asyai ma kĩla mũsyĩ onthe nĩmaũmĩte, ona ala me civil service kana ala working class, onthe matilĩtwe mĩsaala, ũkesa ĩthĩa ũ mũsyĩ w'onthe wĩna syana, athũkũmi, mĩndo, asyai meũthũkũmaa, na ala angĩ mateũthũkũmaa, na syana syĩ vu syaminie university ite wĩanĩ, na ingĩ site sure kana nikasoma nũndũ university funding model nĩvĩndũiwe, yetha yĩ disaster. Yu wesa ĩthĩa andũ ma Kenya, syana sya Kenya nĩ desperate. Ũkesa ĩthĩa future yaku nĩ ta destroyed. So that is what President Uhuru was saying. Kũndũ ndũkona tondũ kũwetekana kana nĩ incitement. No, it's not incitement. Nũndũ ayumbe nĩmo maĩlĩte mai protect kyaũ, citizens sya Kenya. Lakini ĩndĩ na ũtavya Gen Z ila syaendie parliament na sya kũna ma MP na syekata syĩndũ isu, MP nĩmaethĩiwe me scared na makwatana team ĩmwe na executive. Na wesethĩa anything ma protect ya executive. Nĩmoolilwe nĩ kwenda kũsũvĩa andũ ma ala mamanyuvie. Na eka ngũtavye ũmũnthĩ Erastus, kũvikĩa ũmũnthĩ kwĩ ma MP matenũkaa mũsyĩ. Nũndũ mo mamanejewa nĩ executive, na nĩmetĩkĩlile kũkũna kwanza kĩndũ kĩu makũnie yes. Wesethĩa nĩma let down andũ ma Kenya. Yu kĩu nĩkyatumie onamo MPs in despair. By the way, vai MP wũkĩla atetee mwananchi. Kwoou mwananchi, ĩla wonie makanisa mokĩla masya nĩmeũneena the truth na nĩmeũkitaa voice ĩla ĩtiele ya Kenya nĩ kotinĩ, makanisa na Gen Z. Kwoou Gen Z nũndũ nĩmo mena vinya, maumĩla matetee Kenya. Ĩno nũndũ Uhuru waimina asya, "Nyinyi ndo mko na nguvu ya kupambana na hao watu." We are behind you. Yes, nũndũ nĩ lazima kĩla mũndũ yetetee nũndũ nthĩ syonthe andũ ala maĩlĩte maitetea citizens nĩ parliaments. Na parliament nĩ pocketed. In fact, yo nĩ impeached, nĩ impeachiwe nĩ Gen Z. Kwoou mew'a mate na vinya, ona matonya ũtetea anybody. Okay. Keka nĩ in a developed country, MPs syonthe syaleta sya resignie kuma ĩvindanĩ yĩu. Thank you.